Аԥсны Аҳәынҭқарра Азакәан Хада Аконституциа излаҳәо ала, Жәлар Реизара апарламент ахь алхрақәа рылахәхара азин рымаӡам азинхьчаратә усбарҭа аӡбамҭала аҭакра дзықәҵоу алхрақәа раамҭазы ари аӡбамҭа зхыхым, алхрақәа рышҟа инарышьҭӡом убасгьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло, зыԥсихика ҭышәынтәалам ҳәа аилыркаара зырҭахьоу. Убри аҟынтә акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара ианалаго анаркологиатә диспансери аԥсихиатриатә хәышәтәырҭеи рҟынтә аршаҳаҭгақәа рыцзароуп. Анаркологиатә диспансер аҟны акандидат анализ аҭара даннеилак, раԥхьаӡа иҭырҵаауеит иара уаанӡа ари аусбарҭа даднагалахьазу, даднамгалахьазу ҳәа азгәалҭеит ҳтәыла анарколог хада Ирма Ануа. Лара лажәақәа рыла, аршаҳаҭра иахысуа акандидатцәа уи еилкаарыла иазнеиуеит, шаҟа ихымԥадатәиу удырны, иҟамлаӡац ахҭысқәа дара уи мап анацәыркхьоу. Анаркологиатә диспансер анаркологиатә ҟәша аиҳабы Есма Малиаԥҳа адырра злаҟалҵаз ала, акандидатцәа рыбжьара арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкыло ҳәа макьаназ аӡәгьы далрымкаац. Агәаҭара иахысхьеит 100-ҩык рҟынӡа адепутат рахь акандидатцәа. Урҭ рахьтә аӡәгьы ицәа иаламызт анаркотикатә маҭәашьарқәа. Акандидатцәа иарҭоит абиоматериал. Уи аҭҵаарақәа рыла ишьақәҳаргылоит ауаҩы анаркотик идикыло ма идимкыло. Анализқәа иаҳдырбаз ала, акандидат ицәа акгьы иаламзар, аршаҳаҭга иаҳҭоит. Акандидатцәа алхратә комиссиа хадаҟны ашәҟәы рҭагаларазы иара убас ирыцзароуп аԥсихиатриатә хәышәтәырҭа аҟынтәи аршаҳаҭга рыԥсихика шҭышәынтәалоу шьақәзырӷәӷәо. Ахәышәтәырҭаҟны адкылара мҩаԥыргоит ҩыџьа аԥсихологцәа, агәаҭара мҩаԥыргоит хеетапкны, акандидатцәа еиуеиԥшым атестқәа ирыхрыжьуеит, убри алагьы еилыркаауеит ауаҩы ихәыцшьа, игәынкылашьа уҳәа иҭагылазаашьа зеиԥшроу. Ҳаамҭазы араҟа агәаҭарақәа ирхысхьеит 106-ҩык акандидатцәа, урҭ рыбжьара зыԥсихика еилаго ҳәа аӡәгьы далкаам. Аԥхьаӡа ианааилак игәаҳҭоит абаза аҟынтә аучет иқәгылоу иқәгыламу, нас иақәнаго ақьаадқәа хаҳарҭәаауеит. Аҩбатәи аетап ахь аԥсихолог лахь идәықәаҳҵоит, обязательно. Ишақәнаго еиԥш аԥсихологцәа ианрыхәаԥшлак, хыхь комиссиа иахысуеит, ҳҳақьымцәа ишақәнаго ихадырҭәаауеит ақьаадқәа. Заключение иаҟарҵо ҳаврачцәа убри иахәаԥшны ақьаадқәа рырҭоит. Акандидатцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рцәа ишалам, рыԥсихика шҭышәынтәалоу ала аршаҳаҭгақәа рнапаҿы ианроулак ашьҭахь, иахәҭоу ақьаадқәа еиқәыршәаны алхратә комиссиа хадахь инеиуеит ашәҟәы рыҽҭагаларазы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.